My country people, dem say wahala no dey finish. Wahala, dem say e be like bicycle. Nothing wey Amusa no go see for gate o. My correct correct people, hey, we all know say our brother, AKA the Yo Yo Yo, AKA the proud polygamy, AKA the record breaker of polygamy, we all know say e no dey ever dey change. E no dey comot for story. The matter, na the more you look, the less you see. My country people, Yo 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 no wan let Queen May be o. E no wan let the poor woman drink water drop cup. Na him say e no want woman again. Because, my people, the reason why I talk am say na him say e no want the woman again, because if he really want the woman again, e no go ever ever choose Judy Austin over her. But na him still dey jealous of the woman. Na him dey talk am say the woman no suppose to go any place, say the woman need to take permission from him before travel to any place wey e wan travel go. My country people, na him make me talk am say nothing wey Amusa no go hear for gate and nothing wey we no go hear for this life. Me, I no really understand wetin this man really want or wetin the man wan make the woman. Okay, he wan make the woman come dey take permission from him before e do anything. My country people, hey, dem say wahala be like bicycle. My correct correct people, how una dey? I greet you all according to the time you come across this video. Thank you so much, my amazing people, my returning, my viewers all over the world. I appreciate you guys always coming around for your support. May God bless you all. And if you are new in our channel, you are highly welcome. Please do us a favor, subscribe to our YouTube channel, turn on notification bell for us in case anytime we drop any interesting video, you will be notified. My people, don't forget to like and don't forget to drop comment how you see this apricot. My country people, we all know say na yesterday our beautiful Queen May return back for Abuja. Na Yo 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 come say make she bring hair, make e knack. Say why make dey go go Abuja, e no even inform him. And moreover, we know say Yo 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 na Abuja e come dey stay. Say Mary, before Mary come Abuja, e need to take permission. Oh God in heaven, my people, me, I no really understand o. Na him make this matter dey shock me every time. Say whether this man e head still correct o, or e get wetin dem take dey manipulate him, or e get wetin e want from this woman, because na only person wey be say e dey mission for somebody life, for example, say e get mission for somebody life, na him dey behave the way him dey behave so. You understand? You say you no want woman again. Say we all see wetin e talk wey Gistlover come carry am come out during the time wey their son Nini kpai, wey you come dey misbehave for social media, wey be say online in-laws come dey attack him, say why e dey behave like witch, say his son Nini kpai, e never even reach a month, e come social media come dey sing Romeo and Juliet during the time wey him wife, so-called side chick wey force himself to him wife, wey e come come out come give testimony. We remember wetin Gistlover talk. In case you no remember, let me flash our memory back. Gistlover carry matter come out say Judy Austin go forge fake prophet give Yo Yo Yo, make Yo listen say wetin happen to their son na May na him cause am. Say because of wetin May do against her and her unborn child, na him reverse back to May child. We remember. And moreover, wey Yo come come out say this one no be first, no be third, and during the time wey be say Yo come still talk am even the same time, say Mary go do kuskere for not with another person. Even the London wey e first go, which is her first trip wey go for London, say na true man na him take go there, say na man na him invite am go. We see everything. Wey e come still come out again say the reason why he say he can never leave Judy Austin for Mary, say Judy Austin know how to handle him, which is physically and spiritually. You understand, guys? He say Judy Austin know how to pepper him, I mean, to pamper him. For example, him dey vex, him dey think, Judy Austin still know how to use 1 naira turn to 10 naira. Hey, that one choke me that time. I still do the video that time. And he come talk, I say the oga patapata for inside for the matter, say May prefer listen to social media more than him. Say May no dey listen to him. Anything wey he tell May, May no dey use am dey do something. Say na wetin Ola Ilo dey tell Mary, na him Mary take dey do something. So for that reason, he no fit marry woman wey no fit control, woman wey value outside more than him, woman wey respect social media more than him. My people, na that one na you talk that time wey come still come out. We remember the video during that time. I still carry one video come out wey Judy Austin come dey praise him, dey call am the reverend thing, dey call am Odogwu. Wey you come write am say any man or woman wey wan make her husband no go carry another side chick or make her husband dey faithful, na this thing suppose to do. The way e suppose to do wey be say Ola Ilo come dey attack him say, are you trying to say Mary no know how to respect you or Mary no know how to handle you? Na you dey use am dey mean so. All those katakata, my country people, e pass. You use the man come out. You see this recent thing, which is a month ago, abi either last month or last 2 months, when he come out, he come talk and say nobody know the suffer wey he suffer follow May, wey he suffer for May hand. Say May no know how to invest. Everything about May na, I want to talk am, materials, materials na use. Na that one you talk. For example, human hair, clothes, shoe, all those things, designer. He say na him May know. Understand? So when Ola Ilo come dey talk am say May no know how to turn 1 naira to 2 naira, but e stand by you. You put mansion for ground, you build, you buy motor, you do everything. Before they count Nollywood, all those Nollywood actor or actress, let me say actor, before they count 10 actor, you go dey among both the youth and the old. You go dey among. Wetin you wan make the woman do for you wey you come dey talk am say you no know how to invest? We all still remember when the so-called side chick come come out, come talk am say you na him dey buy go reach water wey dem dey drink, pure water wey dem dey drink for house. Say na you na him dey provide everything, both transport, the children go go school, dem go eat, everything, both school fees, na the man na him go do everything. We all see it. Okay, fine. You say woman no dey contribute for your life, say the woman no dey do anything. Wetin you still dey do with the woman? Okay, the woman say wetin you dey do, you no fit bear am. The woman still bring divorce paper come, you refuse to sign. Now all those one na make me talk am say, my people, na make me talk am say you get mission for this woman life, because the reason why you refuse to sign the divorce paper, my people, because of the woman property, the woman money, na him make you refuse. Understand? Because me, I know person like this kind you, na who get money na be their friend. Understand? So na that one na make am refuse, so that if you no divorce her, I mean, you no sign the divorce paper, dem still dey together as a husband and wife. Anything wey be say May get, na still their own. As so say May still dey bear his surname, na everything wey May get, na him e still be him own. Understand? But he no reason him own that way. The woman dey suffer na based on say her husband don get two family, which is two home. So she have to work hard so that she will give her children a better future. But the man say lie lie, say May, why May go abandon his children, dey travel, dey go different different state, different different country? Understand? But for me, na jealousy I call those one. So my people, na the update na say let me bring come una table, make una see wetin dey happen. Say Yul Edochie don still start again o. Make una come help me ask am wetin be him problem, wetin he want. So thank you so much, guys. See you guys in our next video. Remain blessed and remain safe. Bye.